Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Bismillahi masya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yusriku su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala aidan, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, sininna jamaana Binrang. Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kenroko melo lao, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu," kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyada." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sekalipun engkau bersembunyi di dalam benteng yang tinggi dan kokoh," kata Allah, "yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mendapati." Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Makkedai Nabitta, "Iyaro amateangnge siddi babung, pintu, babang. Wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu, sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Opa. Oh. Opa. Wih. Kita bapak-bapak, dia suara mati. Opa. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, ya foto sehat, alhamdulillah. Iya. Daripada mega dui na to malasa. Iya. Kira-kira kegai tapilih, Bu? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. De gaga tapilih. Iya, makanja Ustaz mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, perjanjiakki jolo iwenni. Tette 9 to paja na de. Aga jam 10. Melo mabbuno Ustaz. Jam 9 di, Bu di. Ya, insyaallah. Namu ya ko lettu tette 9 na melo itambai, tambai si 5 menne. Okko mutu tu matu lettu tette 10 insyaallah. Tahang maneng moki ko lettu tette 10 sidi. Oi, Bu. Oh, Besti. Tahang maneng moki lettu tette 10 sidi. Alhamdulillah. Ya ko tahang itu tudang ni melo karrewa iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua nikmatna Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Iyanae duae nikmat yang berpeluang, berpotensi menjadikan manusia berpahala di hadapan Allah dan juga berpotensi menjadikan manusia lalai kepada Allah. Apa itu kata Rasulullah? Wasihhatu wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Siare-are silessureng selletta okko Binrangnge, Pak Ibu e. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala iwenniwi, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Meloi kapa kasilo mattasia okko bolana almarhumah Hajjah Puang Encengnge, tapi tidak diberikan nikmat kesempatan oleh Allah. Jadi itu kesempatangnge, Bu, nikmat dari Allah. Sebaliknya, siare-are silessureng selletta e, keluargata iwenniwi yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji kasi malasa tinro okko bolana. Iyarega wedding jaji malam ini dia terbaring di rumah sakit. Alhamdulillah, idi iwenniwe, Pak Ibu e. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa malam ini nasaba engka mato atanna Puang Allah Ta'ala iwenniwe. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Tapi siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala iwenniwe. Aga, Ustaz? De yalengngi pammase hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Ayo. Iyamitu naengkaki okkoewe maringeng ajeta tapajokka lo konrangiwi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iyako tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Bunda Besti, monroki okko bolata. Ya. Nasengai, agi ro taksiae, yaleng moja ri tuli napau Ustaz. Iya ko tania suruga neraka, yaleng mijo napakkolikko. Iyo bini okko, binina opa, maka je, talo mattaksia okko bolana, niga je, bolana Haji Puat Kenceng, mattaksia iwenni nasai, idi nallo. Assalangeng mukka ko Ustaz e, makkeda benena sipojiki ka. Ai pudangngi Ustaz e, kullu nafsin za'iqatul maut, siddimi aya'na itu ko mattaksia tauwe, kullu nafsin za'iqatul maut, pudangngi Ustaz e, sellekku. Masya Allah. Iza katsurat dzunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, iya Pak Ibu e, segeralah beristighfar kepada Allah. Iya, iya mero pabburana. Jadi engka silessureng selletta iwennie madising, degaga ganggui, tidak ada yang menghalanginya. Tapi siddi de yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, pammase, hidayah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala iwenniwe, Pak Ibu e, mannennungengngi sampai malaikat maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu e, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tudang-tudatta iwenniwe. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitai tudang-tudatta iwenniwe, nobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaikat. Kat! Makkeda malaikat, "Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaikat, engka tu atakku okko benrangnge. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama, kata Allah. Noko sabbiwi malaikat, siapko." Duduk-duduk kita malam ini, Pak Ibu, disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. De nasabbi bawangi malaika'e, tapi millau doangi malaika'e. Malaikat berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae okko yawa tendae, Puang. Iyaro saliweng tendae, Puang. Oh iya, nala mana mokki, nala mokki, nala mokki. Irobai doana, irobai. Makkedai malaikat, "Ya Allah, sininna atatta iyaro engkae tudang-tudang maringkalinga ceramah agama, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin ya rabbal. Masya Allah. Ini yang istimewa, Pak Ibu. Oh, Besti. Ini yang istimewa. Tania muna je itu ceramah. Ya, apa je itu ceramah, ya lemo je itu. Ya. Tapi yang istimewa di hadapan Allah salah satunya adalah bahwa kita didoakan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ternyata iya tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Semua yang ada di sekeliling kita malam ini, apa mule tasalai bolata menuju ke tempat ini, kesie, batu-batue, daun-daungnge, semua benda yang ada di sekeliling kita malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka atatta iyaro Ipitri, de to ngasengi Ipitri koe. Kenroi, kenroi. De to gaga. Oh iya. Magi nangka tatta iyaro ipitto Puang tapattame ko ri neraka paccallata ya Rabb. Saya ini saksinya ya Allah. Pernah satu malam ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama. Ikhlas ya Allah. Nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga ta'siah. Iya sabbinna. Saya tidak akan tinggalkan ya Rabb sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Jadi semakin maega tonroi matta'siah Bunda ri wattutta tuo okko lino, insya Allah semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko to madisi-disimo Bunda Besti, to madisi-disimo Pak. Nah, tangkalinga engka keluargata matta'siah hadiri. Kenapa? Iya natu tudat-tudatta kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Semakin banyak tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, akan semakin banyak yang akan membela kalian nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makkototu Pak Ibu, iya koto massempajang ilaleng masigi. Iya. Semua Oh iya, iyana tuan rumah ya, tawang keperasaanna. Iya. Pak biasa tu jangka tuan rumah naitani kesi mamminya ustaz sedih mau pernah perhatikan. Engka kipas tapi ajeku minamba. Iya, masya Allah. Iya, ko wedding aja natahan, aja taputar di mana. Mese matu pangaji tabe tapatatabani patae. Iya tabe. Iya. Pada pajatoni mangaji jadi detona napusa alena yapu ya gora-gora mopa. Tapakanjaki stanna, tapakanjaki. Lagi. Ya, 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 ya. Ah. Sipacappu-cappu naki. Bara-baranna mani cau iwanne. Ya kota nia idi cau. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pertanyaanna, kegani gangkanna ceramah, Bu? Ya? Bu? Kega gangkanna? Ayo berarti menghayal mana tuh? Oh iya, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi semakin maega tonroi berbuat baik di dunia, semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah. Makanya ko tama masigi, Pak, biasa gitu lette-lette massempajang, ternyata tabe. Hikmahnya, iya tu tonroi massempajang, itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya ya ko engka masigi tonroi, Pak, Ibu, tabe, aja kita mangongko onroang. Iya tabe. Ko engka to masigi, de nangkana lesse sajadana mitai, yang micai apa ko terlambat. Deto kapang gaga ko benrange. Ya? Tonroi mui massempajang ko tu masigi, Pak, he. Iya. Leleki lette-lette ko tu, untuk apa hikmahnya? Supaya banyak yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Cuma aja tosi di bapak loki konroan nama konroi massempajang, salah tosi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kata Allah, "Hei, sininna jamaahna masjid." Ya. Masjid aga sanganna? Masjid Jihad, ben. Masjid Jihad. Al-Ittihad. Oh iya, masih benrange nah. Kata Allah, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Ke mana pun engkau berada, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikuti, mengikuti. Jadi aja natellau ya mateangnge, Bunda Besti. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Aja natellau ya mateangnge, Bunda, aja na. Biasa tuji tu ibu-ibu, iya ko masussa pakkalirana, biasa ni masuk adanna makkalelleng. Iya ko makkoni sussaiwi, ulebbirang mani matewi. Biasa ki? Biasa ki? Kado-kado ki. Ama pada kado-kado ki pale. Biasa ki, Bunda? Iya, makkutana, Mak. Iya. Masussa-sussa ni pakkalinoangnge, biasa ni massu adanna, "Iya ko makkui ni pakkalinoangnge, makkui ni sussai, lebbi ni mati." Tapi ternyata iya ada-adai Bunda Besti nacciangi agamata. Napaguruki agamata, iya ko engka masussa pakkalinoangnge, angkat tangan kita kepada Allah, mohon kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Amin ya rabbal. Tapalami? Tapalani, Bu? Jadi, oh, tabe aja nana ulangi, Bunda. Ada dua channel hari ini yang mendokumentasi takziah kita. Insya Allah, 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, 50 tahun yang akan datang, takziah kita malam ini masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita. Wedding jaji, Bunda, mate manenni. Wih, yang kayak pota mita, nenekku, iya. Nasaba magi naita ko YouTube. Insya Allah, dua channel malam ini, Pak Ibu, channelnya Petua Bugis. Pemiliknya adalah Pak Herman, guru SMP Lanrisa. Calon kepala sekolah. Amin ya rabbal. Yang kedua channel Nukman Besti. Masya Allah. Jadi, iya ko manontong YouTube, Bunda. Biasa moki manontong YouTube? Bu. Biasa mana moki manontong YouTube? Jangan lupa ketik Nukman Besti, iyarega Petua Bugis. Insya Allah, takziah kita malam ini, besok jam 10 bisa kita saksikan di YouTube. Oh, Pak. Oh, Pak. Kemana moga Android, Pak? Itu HP center kita, Bang. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti, subscribe maksudnya. Di, Budi. Ayo, Bu. Oh, Besti. Jangan lupa di-subscribe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Pak Ibu, aja na taillau ya mateangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Sebab makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya. Jadi, yang dimaksud dengan ajal itu batas. Iyanatu ni biasa ki makkeda, "Oh, nadapi memang ni ajjalenna," artinya nadapi ni batasna. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." Iya ko nadapi ni batas purana pattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu pekkogi batena mappoji wijanna almarhum Puang encengi, napoji aro indo'na, tapi iya ko nadapi ni batas purana pattantui Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang bisa memajukan, tidak ada yang bisa mengundurkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhum Hajja Puang Enceng ini meninggal dunia di umur, ya? Oh, 70 tahun. Makkedai Nabitta, Pak Ibu, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku itu, naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun. Oke mi. Ih. Oh, Besti. Bennengngi aseki. Ibu. Ase. Naseng-naseng ase. Ase. Ya padi. Bennengngi aseki naseng Nabitta 60 umuruta sampai 70 tahun. Oke ni, sadia ni sangking-sangkinganna nau. Bennengngi aseki umur 60 tahun sampai 70 tahun. Makkedai Nabitta sangking-sangkinganna na okko tu ummakku tu. Sangani umuruta, Bang? 60, hampir lah, Bang, 60. 60, Bang? Hampir, hampir. Wah, sangking-sangkingan. Masih lani Pak Dek nasangai sangking nake watu. Kalaupun ada yang 70 tahun, Puang, makkedai Nabitta sedde ladde mi ri sedde kampung. Salah satunya alena almarhum. Iya. Suaminya almarhumah masih hidup? Oh, berarti macoa-coa itu. Iya. Kalaupun ada yang 70 tahun, kata Rasulullah, cedde ladde mi ri siddi kampung. Masya Allah. Bonus na nalengi Puang Allah Ta'ala. Oke, kata kadere. Pakire ya lah, pakire. Tanjung juga maki ko poki ko pamiringi. Pakire. Oh iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Bapak Ibu. Jadi alena hajja pongencengi, enjo na mate. Terus sama senjo. Iya, de na mate. Bahasa patinjo te. Jadi alena almarhumah hajja pongencengi de na mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ama apa nangka, Ustaz? Hanya dipindah alamkan oleh Allah. Ipalette onroang mi alena hajja pongenceng. Demi Allah, alena almarhumah hajja pongenceng ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ama apa nangka palaken reto sema sastabehi. Ada dua janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Nigi-nigi tau pura palejja iya jena okko tana Mekah makkotoparo Madinah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Yang pertama, apa kata Allah? Janji Allah surga baginya, dan yang kedua, insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ayo, boleh mana ni Mekah? Oh, tapassa lalo aleta lo Mekah, Bun. Iya, tapassa aleta lo Mekah. Opa. Tabe pae tapassa aleta lo Mekah, pa tapassa. De, ai, ai, tabe, tabe, ko mabbicara doi ni tabe, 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 tabe. Saba idi mato pammulaiwi. Ustaz, meloki hallo Mekah, Ustaz, tapi de gaga dui, tabe, tasala pahangi. Tania to megai duina lo Mekah, Bunda, tania. Iya tu toloi Mekah tau yobbi mi ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ada tiga panggilan Allah. Yang pertama panggilan Allah adalah, salah satunya adalah panggilan ke tanah suci. Jadi iya tu toloi Mekah tania to megai duina, porobina Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako purani lejja tana Makkah, makkotoparo Madinah, berarti purani nobbi Puang Allah Ta'ala. Iya. Ah, iyana tu masalah, Ustaz, appanna pi nobbiki. Ah, tabe, napagguruki panritata, Bunda, iyana tabawa le-ole rewa e. Iya. Setiap sujud terakhirta, aja takkai ulutta, Bunda Besti, sebelum bermohon kepada Allah. Apa doanya? Allahumma rzuqni. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Tapi Bunda, tapi Pak e, setiap sujud terakhirta, Pak, melo toki massempajang sunnah, iyarega massempajang parellu kiga, jangan angkat kepala kita sebelum bermohon kepada Allah. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allah. Tapalani, Bu? Tapalani? Aga? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, wedding jaji, Ustaz, siapa lai makkokkoe sementara ki maccarama, Ustaz? Tapi biasa purani manre panada yang lupa ini, Ustaz. Ka biasa makkoro, Bunda? Di? Ustaz, wedding gai pabbahasa Indonesia, Ustaz, bisa. Wedding gai pabbahasa Ogi, Ustaz, wedding. Idi meni. Jadi ko to sujud terakhir, de gammana tallupai gammani ro Allahumma. Menre ni Pu Imang mappikkiri mopi idi ya. Allahum, apa je napaguru biasa ro Ustaz Besti ro. Nambah sisengi doa makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Masya Allah. Ayo. Iya ko de tapalai bahasa Arabna Bunda Besti, cukup bahasa Indonesia ni. Iyarega tapa bahasa Ogi ni. Ya Allah, talengnga kasi dalle, Puang, supaya weddingngi ulejja kasi tanah Makkah makkotoparo Madinah, Puang. Tapi ilalang ati. Oh, Besti, ilalang ati. De naweddingngi palleto lila. Tidak ada bahasa Indonesia, bahasa Bugis dalam sholat. Appanna engka bahasa Ogi, bahasa Indonesia, de nassa sempajatta, Bunda. Jadi, ilalang ati. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ilalang ati. De naweddikki pagguru, nasaba ilalang ati. Apa yang diucapkan dalam hati? Eh, Puang, talengnga kasi dalle, Puang, agar mampu berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkah tu. Ustaz, malampe ladde, Ustaz, wedding ke paponcoki wae, wedding. Makanya to panrita, iya ko de to melo mapikkiri yawa, tapuda bawani Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Eh, Puang, melo ka lo Makkah. Allah. Aja tu bicara. Itu singkatnya, Bunda. Melo ka lo Makkah. Allah. Apa kata para ulama kita? De nawedding mate siddi ata. Kalau istiqamah dia selalu bermohon kepada Allah dalam salatnya, de nawedding mate ki, Bunda, sebelum nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Alhamdulillah. Jadi tania to megai duit na lo Makkah, tania. Tau yobbi e mi ko Puang Allah Ta'ala. Ya ko nobbi ni Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah. Saya, Pak Ibu, degaga duit, tapi nobbi na Puang Allah Ta'ala, Allah yang mengatur, Allah yang memampukan saya. Akkadua na pole Makkah, anugerah. Oh. Anugerah. Anugerah. Itu. Kenapa? Saya selalu istiqamah berdoa dalam salat saya. Lettu makkuke itu liku ilau mobil ko Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang, melo mopa lo Makkah. Hei, apa? Insya Allah, iya ko nobbi sigi Puang Allah Ta'ala kan dimampukan oleh Allah. Iya, jadi aja tu makkedai, de nanaweddikki lo Makkah idi, padeje gaga mangkai ki, oh, jangan, Bunda. Allah yang akan mampukan kita. Engka ro bali bolaku, maka ega duine, tellu tingka bolana, oh, ega pagotona, Bunda. Lettu makkuke, de pa nengka nalejja Makkah, maka nengka Ustaz, Cina. De memang nalo Makkah itu sasapa Cina. Bapak Ibu sekalian jemaah yang dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Jadi ako meloki nobbi Puang Allah Ta'ala masiga lo Makkah, insya Allah mohon dalam salat kita di sujud terakhir. Jadi, Ibu, tapahani? Ini yang pertama. Yang kedua, ya ko melo siki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tabe Ibu, he. Sebelum tidur ambil air wudu. Setelah itu salat sunnah dua rakaat, ambil Al-Quran, baca dua surah. Oh, Besti? Bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah, biasa mana mau baca? Surah Ar-Rahman, surah, insya Allah barang siapa yang selalu membaca sebelum tidurnya, de nagenna sitau, Bunda, tabaca nobbi ni Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Alhamdulillah. Jadi, tabaca ni matu. Iya, tabaca. Ustaz, pai sitaung ni jadi baca jadi Ustaz, de panya nobbiki Puang Allah Ta'ala. Iya ko. Mangingin ni baca Ar-Rahman, Al-Waqiah, na depa nobbiki Puang Allah Ta'ala. Tambaiwi siddi surah, Besti. Surah aga, Ustaz? Surah tanah. Bapak Ibu sidang jamaah. Tabe, tabe. Jadi tabe, tolli susi. Jadi alena almarhumah iye hanya dipindah alamkan oleh Allah, ipalette onrong alena almarhumah. Dan insya Allah almarhumah husnul khatimah. Amin ya rabbal. Egatta to pole, Pak Ibu. Ini menunjukkan bahwa beliau adalah orang baik. Iya ko tau maja, alena beli. Dega to melo kue. Pasti makkedaki, talo mattasi kenro je. Ih, bolana jenci. Pasti ko tau maja. Itulah sehingga apa kata Rasulullah? "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena almarhumah Haji Encengnge, tabe, ri wettunna purani idio, ipawalungiwi lalu kemudian disolati. Ri wettunna purani sampajangi, makkedai Nabitta, iya ko tau makanja mate, maka orang yang sudah disolati itu memanggil keluarganya. Apa kata almarhumah Hajjah Enceng? "Qaddimuni, qaddimuni." Anak, manittuku, Saya pusing. Saya pusing. Qaddimuni, qaddimuni. Pasigakina namu bawa, pasigakina, pasigakina. Orang yang baik akan meminta kepada keluarganya, "Wena, aja namu paleppa-leppang anak, bawa anak masiga loki burukku nak." Kenapa? Sudah diperlihatkan nikmat kuburannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makan, makan iya. Tapi iya ko tau koro-koroang. Ibu, oh besti, tasemu yaseng tau koro-koroang, tau majassi, Pak. Maega bombe. Kalabe jolo ya to tere. Iya. Ya. Siddi toja iklan ro. Mobil Hino. Iya. Oto tere. Oi, Bu. Iya ko tau makanja mate, sudah diperlihatkan kenikmatan kuburnya oleh Allah. Tapi iya ko tau majassipa mate, tau koro-koroang mate. Tau mega bombena mate. Masessanakko. Niga engka bombena. Tapi Bunda mapparingerrang, ma inilah tujuannya takziah. Iya, iyana tujuanna takziah, Pak. Iya tu takziah tania untuk to matewe. Salah paham itu. Nasaba makkeda iye takziah untuk to matewe, bukan. Untuk idi tau tuoe, para sarekkoammengngi engkaki siparingerrangi. Itulah tujuannya takziah. Terus untuk to matewe aga nasas, semua kebaikan yang kita lakukan malam ini, sininna appalang iruntuai wenniewe, automatically. Terus macam automatically, bahasa Inggris teh. Secara otomatis, Besti, diniatkan atau tidak, apalagi diniatkan. Mengaji onnang alena anakta. Hasfir Wulandari Gaffar, S.Pd. Beliau ini adalah guru SMK 8 Tiroang, di? Yang pemilu kilo SMK 8 Tiroang, alena Pak Guru mati. Taboya na talokor. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Diniatkan beliau tadi sebelum mengaji, "Ustaz, niga senna, Ustaz?" Maka daka hajja Puang inci. Diniatkan oleh beliau. Masya Allah, alena almarhumah malam ini di alam barzah, ongkang-ongkang kaki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan dia sampaikan kepada malaikat penjaga kubur, "Malaikat, ini cahaya dari mana? Maga je nakua loanna je kiburuku e, maga je nakua taranna je kiburuku e, malaikat e?" Makkeda malaikat e, "Anakmu, manitummu, keluargamu, besemmu, agam, napasipulungangi tau, naillo doangangi wennie we." Terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, keluargaku, anakku, manituku, appoku, terima kasih banyak, Nak. Muala kassarana, muassipulu-pulungang atau millau doangang, muangajiang, Nak, murampeangi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We, nyameng paka-papina dikku, Nak. Alhamdulillah. Mapa je nakua loanna je kuburuku e? Kenapa? Anaknya berdoa di dunia. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko lele nilori pammasena tomatoatta, tabe. Ada dua yang ditunggu oleh beliau almarhum Hajjah Pengincin. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Yang utama yang beliau tunggu adalah doa dari anaknya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anak itu berdoa di dunia, "Ya Allah, ampunkan dosanya orang tuaku, ya Allah. Sayangi, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Terangi kuburannya, ya Allah." Maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhum. Ini bukan cuma untuk almarhumah Hajjah Pengenceng, tapi untuk kita semua ini orang tuanya yang sudah meninggal dunia. Yang dia tunggu adalah paddoanganna anakna okko lino. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Maka Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Iya ko engkai nala sara tomatoanna. Rio pagaha, rio pagaha tomatoae. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko engkani ko yawana caliro'na kiburue, tuli nalaki sara anatta, wijatta, millau doangang ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi cilaka pagaha idi ko to mate na, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Cilaka pagaha idi iya ko to mate. Siwennimi duampennimi nello doangang nengngerangi anakta. Pada saat satu minggu, satu bulan kita berada di alam kubur, kita menghadap kepada malaikat, "Malaikat, maga je nakua je petanna je kasi kiburuku e? Mapa je nakua kasi cikana je kiburuku e?" Apa kata malaikat? "Eh, anakmu nallupaini, malagani gara-gara waramparang ko lino." Oh, Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo. Aja kasi nangka talagai waramparanna tomatoatta aja. Nah, makanya tabe, Pak, Ibu, biasa ka mapparengngerangnya. Di mana-mana saya sampaikan ini. Iya ridi tomatoae, tabe. Jangan sampai makkeda, "Mate pi nappai bagi," de' natu tabagi, idi pa mate ni. Sebelum mate kita pakanjaki memang ni tette'na untuk anakta. Magi, jangan sampai kita meninggal dunia. Ko nyawana caliro'na kiburue, nappai malaga nana'i monri ta. Jangan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, biasa ka mapparengngerang lokko ri tomatoakku makkeda tabe, iya ko mega waramparatta. Iya, iyarega engka waramparatta, namutoma naha cedde sebelum misalaiwi lino tapakanjaki memang ni tette'na ko wijae. Iya. Idi iwijae tapakanjaki toi parengngerammu, de'na makkeda iko yokika kuasammu makkeda engkai muala iya anu ya, le mineral ya, melo memang ni tainung aja jolo, patuo mopi tomatoatta besti. Uste tu alemu. Iya. Mate pi, nappa yasengngi ahli waris. Ya, ko de'pa na mate, de'pa. Tapi orang tua iya matikae, iya manini iya tomatoae, nabagiang memang ni anakna. Wena, engkaro kipas iko tawamu, ah, merek Miyako. Anu, pa iko paccucu ako na, engkaro minerale iko muala na. Iya. Iko na, tengngae engkai pattutu bossara muala. Iya. Tapi he, aja jolo muale na, nasaba tuo mopa, iya ko mate na, de'na tu muallagai, nasaba pada pura na ko tettakeng. Pada saat kita sudah meninggal dunia, de'na namalaga magi, pura ribagiang. Para nalani, ale Miyakomu, ale mineralemu, wala tu iya pattutu bossara, oh, cantik manis besti. Sambunganna maneng. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi setiap anak bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya di dunia, Allah akan kirimkan azab kepada kuburan orang tua kita. Nauzubillahi min zalik. Rio pagaha tomatoae ko engkaki millau doangangi, tapi cilaka pagaha tomatoae iya ko engkaki mallagaiwi waramparanna okko lino, wi, Pak Ibu sidang jamaah. Tanannangiwi kasi tomatoatta, Pak. Tanannangiwi kasi tomatoatta, Ibu. Cukuni ri wettunna tuo tomatoatta isessai, cukuni. Apa? Apa? Matinroki gaji tu. Sungu-sunguki je. Pajak tu. Apa? Cukuni ri wettunna tuo tomatoatta okko lino, pa isessa, cukuni. Iya. He, mapa nangka nasessa sa ri wettutta langi nangidengeng tomatoatta indota. Dari 0 sampai 4 bulan masa ngidamnya perempuan, Pak. Liwat tu kasi sessana, makkeda di, besti di. Ayo, masessa ki tomatoatta mangidam. Mapale tuli tatampai. Masessa tu kasi makkunrai, Pak. Bahkan anu aga-aga de nangka nanre makkunrai, iya tu kasi melo nanre ri wettunna mangidam tu. Bahkan engka makkunrai mangidang, Pak, tabe, iya pa namakanja papinadinna, iya pa naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Itu gaga ko benrang makkoro. Masessa kasi makkunrai, Pak, pada masa kehamilan 4 sampai 7 bulan, sampai 8 bulan. Buh. Tinrona tammanyameng, kasi anrena tammanyameng, Pak. Melo igiling lo kanang masessa, giling lo kiri masessa. Melo imoppang liwa, Pak. Budi? Melo ilengang pada mui kubana masjid Benrang. Dega. Pada saat melo siki mita tajeng, Pak, Ibu, melo naki massu, seandainya diberikan pilihan kepada ibu, "Ibu, salama i anakta tapi idi mateki, mateki tapi salama i anakta." Apa kata ibu? "Edo, taroni mate asal salama mui kasi anakku." Begitu perjuangannya, kasih sayangnya seorang ibu terhadap anaknya. Massu siki mita tajeng, Masya Allah. Sampai 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, perjuangannya luar biasa. Tamaki massikola, pajani gai sessa. Oi, depa, mattekaki, matteka toi kasi. Tama seki SD, massikola SD manottoi. Isessa mopi. Oi, alhamdulillah, tamani SMP, isessa mopi ga? Isessa mopi, iantara mopi, iantara si, iparewa, sijempusi. Alhamdulillah, tamani SMA, pajani ga isessa? Isessa mopi. Suru melli si motoro. Lele siki kasi kainrang-inrang okko tu. Loki okko Pak Desa, "Pak De, pinrang ka jolo kasi duita kasi Puang. Angkara nureta melo natudu bolae suru melli motoro." Leleki kainrang-inrang, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Weh, alhamdulillah, tamani makkuliah ni anae. Pajani ga nasessa? Depa. Tattambani ha. Iya. Napoto mani di siratu e nappana 10 kali, artinya 1 juta ni. Weh, alhamdulillah, wisuda ni anakku. Pajani ga sessa? Purai wisuda nasemma, pabotti siseng. Alhamdulillah, taroni nak pabotti ko nak, taroni. Kalau mengaku nak lele kainrang-inrang. Purai pabotti, pajani ga sessa? Bapak. Ika buaka siappo na ibawangi okko bolana, yang ke appo ma. Tarana ya. Iya pa napajai sessa tomatoae indoe, apalagi, Pak, mate pi. Masa mate melo mopi sessai? Hei, apa? Masa mate melo mopi sessai? Hei, enroi monro atitta, Pak. Mate ni tomatoae tasessa mopi. Karena apabila kita bertengkar gara-gara harta warisan orang tua, maka orang tua lah yang menanggung akibatnya di alam kubur. Allah kirimkan azab kepadanya. Jadi aja, aja tallagaiwi. Iya. Tabagi si mama deceng, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan apa kata Rasulullah? Pernah satu ketika Rasulullah tudang-tudangi sibawa sahabatna, napudangi sahabatna, "Sahabat, meloko ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia?" Makkeda sahabat, "Iya ya Rasulullah." "Itai roe anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya," kata Rasulullah. Ayo, tak kejanna. Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Iya. Weh, malaikat. Magani nakuasi kasi pettanna kasi kiburuku. Magani nakuasi kani kiburuku. Nallupai manenni anakta. Anakmu tidak ada lagi yang beribadah kepada Allah. Tidak ada lagi yang mendoakanmu. Cilaka pagahi, jajiang manokko tu. Cilaka paga. Masya Allah. Terri marenni kasi tomatoatta okko caliro'na kiburu e, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, Pak, Ibu. Iya. Kirimkan pahala kepada kedua orang tua kita dengan banyak berdoa kepadanya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, doa. Yang kedua adalah sedekah. Tasidekkangngi tomatoatta, tasidekkangngi tomatoatta, Bapak Ibu. Karena setiap kita bersedekah untuk orang yang sudah meninggal, keluarga ta, deta, pokoknya semua yang sudah meninggal, kita niatkan untuk beliau, maka di setiap itu Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Iyanatu nabiasa ya ko loki masigi, ya ko sejumai, tabe pui mange, engke untuk almarhum, almarhumah. Itu punya sen. Nello doanganni Fatihah. Masya Allah. Sampai, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, oke. Oh, Ibu. Oh, Besti. Makanya iya ko loki masigie, Bunda Besti, aja kita lupaiwi bawa dui 2000. 2000 moje. Aja moje na mega 2000 na. Niatkan untuk orang tua kita, niatkan untuk almarhum, almarhumah, namu 2000 na. Niatkan dalam hati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Istiqamah, insya Allah itulah yang akan menjadi penerang di alam kubur orang tua kita. Amin ya rabbal. Tapi Bapak Ibu, kira-kira ko engka duita 100.000. Engka tu duita 50.000. Engka tu duita 20.000, takkacillai dui 2000 ya ko kantotta lalo celengangnge ko elota, meloka makkutana, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Bapak yolo, kira-kira dui kegai tapattama, Pak? Iya? Oh, 2000. Oh, Besti, kira-kira idi dui kegai tapattama? Pada-pada moi. Idi ngaji dui kegai tapattama? Iya? Dui megai? 100? Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan? Iya, Pak. Nah, iya to, na jako meloki lo masigie tuli pilei, redi kaminang biccu e di, Budi. Engka seddi biccu ipilei si kaminang majai tappana, di, Pak, di. Iya kaminang makaluju je tu tuli bawa lo masigie. Masya Allah. Ampai kasi masessani pui makkompurani nabukka celengang, ih, kaminang kasi nadiki-diki, apa narampui sope i. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ayo. Jadi, dui kegai tapattama? 2000 ya, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 mele pattama, Ustaz, mappattappa kita lisu. Amakore budi. Iya ko 50.000 mele pattama, makkedai bunda-bunda Besti, Ustaz, natuju tu minyak 2 kilo. Iya ko 20.000, Ustaz, natuju tu pelo, sibukku pelo Surya. Na biasa buat tik, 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 tik. 2000. Alhamdulillah. Iya ko engka 2000, alhamdulillah. Kemudian tabe, mapparingngerang toka ya, Pak. Iya, Pak, biasa toja engka tau yolona ni celengangnge de muna engka nakedo-kedo. Oh, ada satu je natutu matanna pi. Tapi Pak, iya ko de gaga duitta bawa, iya tona tu tapalette itu, Pak, celengangnge. Massidekka ni asenna itu. De apa je engka biasa je masigi mon. Yolona ni celengangnge ko makkeda. Wah, ala sette. Asangnge pakedo-kedo ni nalari tu kasi celengangnge. Iya ko de gaga dui, iya tona tapakedo ni ro iro celengangnge, massidekka ni asenna itu. Iyarega, iya ko de sisa gaga dui, tersenyumlah, itulah sedekah yang paling rendah, mariawa. Jadi ko lalo celengangnge ko yolota na de gaga duita ala sekke, tersenyum. Itulah sedekah, massedekah mato itu tersenyum itu adalah sedekah. Pasekke. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bersedekahlah, bersedekahlah. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaah benrangnge, berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah. Sebelum engkau meninggal dunia, jangan engkau sombong gara-gara hartamu, jangan. Opa. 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 Jangan sombong gara-gara harta. Jangan. Biasa lalo jadi pato mate napitanni Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Di, Ibu, di. Apalagi kalau berdosa ki sama orang tua. Tapi, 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 balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang langsung Dia berikan ke dunia apabila kita berdosa kepada kedua orang tua kita. Engka mopi tomatoatta, tapatterri-terri tomatoatta. Lihatlah pekerjaanmu. De napabbarakkai Puang Allah, napakasiasi ko Puang Allah Ta'ala. Tapi, Pak Ibu, apa ringerrakkai? Iya ko tapaddiki atinna tomatoatta, tapaterri marenni atinna tomatoatta, jangan harap Pak Ibu. Dosa yang langsung diberikan oleh Allah jawabannya di dunia, dosa kepada kedua orang tua kita. Lihatlah mereka contoh-contoh, aja nappai pada itu gaga kapang. Lihatlah mereka yang ada di luar sana. Tau sogi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi karena dia sombong terhadap orang tuanya, dia bangga terhadap orang tuanya, maborro lo tomatoanna, napandang enteng tomatoanna nasaba kasiasi. Lihatlah mereka yang ada di luar sana. Depa namate yappisanni ko Puang Allah Ta'ala, mappa muduppai. Appai? Dosa po. Nappa ko melo mate ni tomatoanna, do bai. Ada pergi kakasi. Apa sih usil jamaah yang dimuliakan Allah? Apa yang kita mau banggakan? Apa yang kita mau borrokan? Oi, Bu. Oi, Bu. Aja moto maborro ladai. Apa yang kita mau banggakan? Cantik. Iya tu kecantikan Bunda Betty, wih, engka expired. Makkokkoe cantik mopi, wih, cantik mana mopi tu, cantik mopi. Makanja mopi ulitta, maggetta-getta mopi. Tapi 70 tahun yang akan datang pada mani pariakang bue. Perhatikan. Ada expired. Makkabu. Mikawa. Ih, kita perhatikan Garolita. Makanja mopi makkokkoe, Bunda. Jadi apa yang kita mau sombongkan? Iya. Kekayaan kita mau sombongkan. Hehehe. Biasa engka tau sogi, depa namate pakkasiasi ko Puang Allah Ta'ala. Ih, aja. Apa yang kamu sombongkan? Iya. Yang wajar sombong itu adalah Allah. Jadi, Allah. Ya, ko ini aja nah. Aga je melo taborro. Perbaiki hubungan kita saja kepada Allah, perbaiki hubungan kita kepada manusia. Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Kita ini mulia di hadapan Allah ketika dua yang kita lakukan. Ipakanjaki hubungatta kepada Allah, ipakanjaki hubungatta kepada sesama manusia. Dan yang istimewa, perbaiki hubungan kita kepada orang tua. Ya. Siapa di mana? Ya? 50? Oh, 10 mani manne mesti. Naganna sijang. Ya, tambahi. Kalau melo mabbuno, Ustaz. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi tabe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, doakan orang tua kita yang sudah meninggal dunia, sedekahkan orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Ustaz, weh, iya najaro kasi anakku ero, Ustaz, tuli kudidi najaro kasi, merasa rekko mengangkat karena kasi nelo doang amat. Iya, tadidi anakta, Bunda. Oi, Bu, oh, Besti. Tadidi anakta, Bunda Besti, dewa juga tanah Nabi coba. Oh iya, iya, iya. Tadidi itu anakta, Bunda. Tadidi si botak. Itu anak. Tadidi itu anakta, Bunda, tapassikola agama itu anakta itu. Iya mitu ijatta milo doangangi, mate pitu ijai napapaja milo doang itu motor. De kana ngomong. Iya. Bunda. Paja pi witu ijai anae, mate pi nappa paja milo doang itu motorna. Makanya mulai di kecilnya, di waktu kecilnya tadidik memang di anakta passikola agamai. Iya. Passikola agamai. Pertama memang yoko pesantren yoko. Iya. Supaya kenapa? Engka milo doangangi okko to mate, Bunda Besti. Oh Besti. Oh Besti. Tadidi anakta. Nasaba iya mitu wedding tatajang. Iye maittani ko yawana cadiro na kiburu e, naillo doang mopi anakta. Iya ko lappetta melo tatajang milo doang. Jangan. Aja taharapi lakkaitta, Bunda Besti, melo milo doangangi sampai mati, tabe, tabe, padi, tabe, tabe. Jangan, aja tatajang melo ki melo doangangi sampai mati, tidak. Iya. Oh, dijaji 1 bulan, 2 bulan naillo doang mopi, tuli takkajanna mopi okko suduna ranjangnge, millo doang. Mupeddi laddai. Ana Puang kasi dosana kasi baineku kasi Puang. Weh, 3 bulan kemudian macang. 5 bulan kemudian, Bos. Melo ka makkutana, Bunda, kira-kira ko pura botting nelle doang mopi ka to, de'? Tidak betul tu makkadai. De'. Baine barunna mani napakkatta. Yang akan mendoakan kita adalah anak. Ustaz, de' gaga anakku kasi, pokoknya aja masekkekeng anu remu. Sebab setiap engkau biayai sekolah kemanakanmu, maka setiap dia berdoa, massolo to yappalanna lakuri. Itu, itu, itu. Aja tasekkekeng inureta, ko de' panalekki dalle Puang Allah Taala wija. Aja tasekkekeng inureta. Biayaiwi. Telepon ya ammana. "Eh, melo ni kalau massikola anakmu, loko boleh, alangi dui." Ah, Masya Allah. Iya, Pak. Ajaki masekke, pa yako to mate na niga melo-melo doangangi. Anae mi, anurewe mi, ko tabiayai lo massikola agama, insya Allah. Setiap dia berdoa, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Massolo toni appalangnge lo kiburuta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Ibu, Ibu, tabimbing ya anakta. Iya. Nasaba iya ko to mate na Bunda, wih, wijai mani malangi sara. Iya. Iya ko idi mani massilessureng, wih, biasa ki. Iya, 1, 2 bulan, 1 tahun, 2 tahun, biasa ni yallupai silessureng di, Budi. Majarani lao doang silessureng, iya lagi pa he. Dekku he. Biasa mattelpon pasi benena kasi, "Endi, biasa moga milo?" "Oh, nappa si kami lo." Oh. Tapi yasengnge to matoa, Bapak Ibu, de nangka nallupai. Setiap kita berbuat baik, setiap kita beribadah, Al-Fatihah. Masya Allah. Makanya tapi Bapak Ibu, setiap puraki massempajang, massempajang sunnah togi, massempajang parellu togi ga tabe. Setiap puraki massempajang Al-Fatihah. Ko purani baca Al-Fatihah, tanyakan ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, appalanna baca Fatihahku, ukiringangi lokko ri alena dua pajajiangku, Puang." Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebelum kematian datang menjemput kita, jangan sombong di atas dunia. Pak, biasa toji engka tau, nappa ni ale dalle tacedde ko Puang Allah Ta'ala, yuji mi ro, yuji mi. De na, maka kaddo ni allonna, oh, de na melo giling. Iya, jamo, ji boro ladda. Jangan sombong, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ingat pada saat engkau belum pernah ada. Dari yang tidak ada menjadi ada. Pas engka, wih, nappa toni hacedde yalengi, oh, borro ni. Namu silessurenna de tona najampangi. Ceh, ceh, ceh. Kada pada gamma ko kundang maling. Iya. Hah? Oh, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, "Qul yatawaffakum malakul maut." Sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, insya Allah. Mudah-mudahan kita ini semua yang hadir, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang dimaksud dengan husnul khatimah, meninggal dalam keadaan beribadah, meninggal dalam keadaan berbuat baik, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laleng massempajangi, nacabui nyawata Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Wih, Masya Allah. Cek, cek, cek. Cek, cek. Bah. Pura na cas. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, satu yang selalu kita mohon kepada Allah adalah mari kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya tabe Bunda, iye, oleh-oleh si, oleh ki, oleh-oleh si. Setiap sujud terakhir ki, aja takkai ulutta Bunda sebelum memohon kepada Allah. Apa yang kita mohonkan kepada Allah? Allahumma inni as'aluka Hei. Oh. Husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Yarega Allahumma inni as'aluka husnul. Mede sitapakekang inni de' namariga. Allahumma as'aluka husnul khatimah, ya Allah. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan baik, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan bersujud di hadapan-Mu, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan beribadah kepada-Mu, ya Allah. Masya Allah, sementara ki sujud, nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Pada ki mantang kemenak nasinjai, Pak Ibu. Masya Allah. Iundangi okko masjid kae masih kan dipetarani, Puang. Okko Makassar, Puang. Masya Allah. Diundangi makkatobba, lalu kemudian diamanahkan jadi imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de' nana menre magai. Icabu nyawana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan sujud di hadapan Allah, Budi. Ibu, Ibu. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud, Puang. Ukur masigi, Puang. Kallolo si mate sujud. Masya Allah. Tapi gara-gara male de' celengang, imassai, Puang. Imassai. Asso Juma matoro, asso Juma. Tapi dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Nasaba magi, male doi celengang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan insyaallah kita ini hamba Allah, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, natajenni Nabitta okko babanna suruga. Nasaba magi, kitalah ini umatnya yang selalu mengingat padanya. Kitalah ini umatnya baginda Rasulullah yang senantiasa bersalawat kepadanya. Amin ya rabbal. Sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Ilo doang alena tomatoatta, mudah-mudahan yadampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhum Hajjah Puang Enceng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Puang Enceng, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Puang, maega tu pakkasiwiang pura napigau almarhumah Hajjah Puang Enceng, ya Allah. Tatarima madecengi pakkasiwianna, Puang. Tapalicu-licu appalanna, ya Allah. Tapancaji paragarana, tapaloangi kuburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancaji kuburu'na almarhumah Hajjah Puang Enceng kuburannya, ya Allah, raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah, warhamhuma kama rabbayana shighara. Puang, liwa tu kasi batena mappoji wija-wijanna almarhumah. Liwa tu kasi napoji indona Puang. Appona hajja Puang enseng. Liwa tu kasi napojinna nenekna Puang. Tapi liwa pi tapojinna ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta. Puang, tabimbingi wija-wijanna, tabimbingi ana appona mancaji wija-wijang yang soleh dan solehah, ya Allah. De nallagai warang-paranna tomatoanna Puang. Tabimbingi anakna almarhumah, ya Allah. Tuli millau doangengngi tomatoanna. Tuli nassidekkangngi tomatoanna, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.